Tinapalabas, inaklunan ni Chona ti ayat ni Dominic. Nalaus ti ragsak ti baro, nang runa, idi baga ni Dorothy, asyan nugot ang makikalay sa ti anak na kenkwana. Nulakit di, kakayatan ni Chona ti makiasawa. Iti kaaldawan ti kasangay na, kinablaawan ni Dominic ti nobya na. Inagkan na pa'y ti pingping da ito'y, banag ang nakabiglaan ni Chona. Tanakita ni Victor ti panangagek kenkwana ti baro. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela anapaulwan. Si Iti, iti barokong. Umayan dito eh. Aday tan Dominic. Chona, happy birthday. Ti Diyos ka anda kuma mga pag-asat kin ka. Atoy, awatem kuma ti regalo kin ka ti gayem mo. Gayam ko? Kaya't mo asawan? Naggapo ka ni Criselda na ita regalo? Uwa, Chona. Tauren no kagurguran. Kit, di matang lapta iti regalo kagpaikan ka. Awate mo, sweetheart. Tadwatan to amang lukat, no nyiray ta regalo ti gayem mo. Diyak kayat? Anya? Di mo kayat nga awaten to'y sagot kin ka ti gayem mo? Isublim da ito iti balayda. Isublim da ito regalo ka ni Criselda. Sana nagtatakon nga umawat iti regalo na. Victor, siyaklutan ti mangawat iti day ta regalo para kingkwana. Sige. Padasang maawatan da ito, Dominic. Takita mo di ka iraman na kakura. Sana pare. Isublik langan kini Criselda. Tapno awanin ti gulo. Chona, apay anak kami suot ka iha. Anya ka di man ti saan mo nagustuhan. Di regalo at itod kanyak ni Victor. Apay? Kagasa. Naggapo kiti Criselda. Isasaan ko ngayon awat. Anya? Iha, apay adi mo inawat. Oray kagurguram. Kaya't nakalata a regaluan. Sa anak nagtatakon iti regalo, Mami. Kat, sa dino nga ro dadayan ni Victor. Adadagan Dominic iti likod ti balay. At tagtagay tan. Kadwa sa dagiti daduma ang gagayam ko maimaimat dito eh. Sigurado lakit di nga dumanan ti mabartik ka dakwada iha. Lakit ti Mami. Sagpamisan mat lang da ito eh. Kanil may saan naman ang naringgo nga oray mabartik da? Sa bagay, buwan gayam iha. Imawag kanyak ti amiga akasangsangpet na nagapujek Canada. Okay, anya timbaga na kada kayo. Kaya't nangagjajaming kami nga gagayam ije mansyon na inton rabii. Kasta? Waniha. Oray ta. Makaawid tumat nga tan dagiti sa nga ilim. Sige, Mami. Tapno makailiw kayo, mat. Waniha. Kan adagayam imbaga kanyak na berta kan ising akatulong. Anya mo timbaga da kada kayo. Inton makaipaknida ka no. Agawid da ka no pailaeng kadagiti babalay da. Damot reunion da nga kakabagyan. No kasta, saan da nga rod amaturog dito balay inton rabi eh? Saan ka no, iha? Apay, mabuting ka kadingag may sa maturog, iha. Saan mat, Mami? Sa bagay, amangan no umabot to pa ititirabrabi dagiti barkada. Pakairamanan di tanda Victor kan Dominic. Waan iha. Nasaya at matno kasta. Tapno adan to pay laeng kadkadwam aging asaan na pumanaw dagiti katulong.
na. Apaya na kami suot ka, iha. Kanya ba din saan mo ang nagustuhan? Mami, Sigurado lakit di nga adumanen ti mapartag kadakwada, iha. sigurado dito, Mami. Sagpaminsan mo't lang, ha? Saan damat ang naringgor nga oray na mabartag, dagit agagayam ko. Sa bagay. Wan gayam, iha. Imawag kanyak ti amiga kakasang-sanggot na naggapo iti Canada. Anya timbaga na kada kayo, Mami. Kayat na, agjajaming kami kano nga agagayam iti mansyon na intun rabii. Anya? Uray iha, ta makaawid tumat nga tan dagiti sa nga ilim. Sige, Mami. Tapno makaili yung mat dagit siya nga may gayo. Wan iha, kan aday baga kanyak da berta kan ising akatulong. Anya mo timbaga da kada kayo. Inton makaipaknida ka no. Gawid da pay laeng kadagiti babalay da. Tada ka no mat reunion da. Nga agkakabagian. Lukas ta, saan da maturog ito balay inton rabi eh. Saan ka no, iha? Agam, mabutin ka kading agmay-may sa maturog dito balay, iha. Saan mat, Mami? Kan abangan nung mabot pekit diti rabi eh, dagiti barkada nga agiinom ditoy. Pakairamanan da Victor ken Dominic. Nasaya at lata, iha. Tapno, adan to pay laeng kadkaduam, agiingga asaan na makapanaw dagiti katulong. Talaga, marik na akong dinainom ka, Victor. Bay na kinichona. Dahita, kado mo kakpagit din. Ay, so nga. Gawid akong parts. Sige, pare. Umula kalatan. Matadamak pa'y agawit. Sana ko na mapanagpagada kayong kana. Mabain na ka, makita na ka na partak. Sige, boss. Mawang kayo pa eh. Hagawid akon. Sige, Dominic. Aga na ka, pare ko. Sige, pare. Thank you, pare. Diyan na kan. Sige, Dominic. Gandandar ka. Kalbag. Kapalalwak. Unang timinaw. Kasalasan ko tanamak. Kaya sasakayan ti motor siklop. Agawin. Rabiin, kumusta nga tamat tinagmalmalam a birthday party ni Chona? Itay pa nga awagak ni Victor, na makidamagak kuma. Di nakmat sumbatan. Neng, Rabiin, hindi ka pa nakaturog, anak. Saan nga umapay kanyak ni Ridat tatang? Anya ka di ti pampanunutom aya. Awagak ni Victor, di mat agring ti cellphone na. Ang mga nalobat ti silpon na Siguro tatang. Iso nga inton bigatan nga awagak. Kaya't ko lang kumaamaamuan. No inawat matlaang ni Chona ti regalok kan kuana. Talaga anak ka ato ni Victor Tinoho. Kadako pandaanin na nagsasango ang minon. Isulan ti saan na nakapit. Di nang sapayan napupuot ang ti panangasibay ko kankwana. Anang isirret ito yung guest room.
Tinasayat, labarak. Barang mausawan, kat makaawin matlang inton madamdaman. Asidaga ko, Jonah. Magamatanggahan. Sige, kamadan at Dominic. Kumakamatang na, kukuha na. Wen, umaya kon. Maabutan kan. Jonah! Jonah! Yan. Agyaman ak. Tagainap lagayam. Kasi nagpaiso. Kuna ni Jonah. Ano makamatak? Kat magamatak. Kuka ko na. Saan ko ang nagamatan? Takampay di. Nag-ititiras. Anyang at tati kahit asamun day jay. Ana itagtagainap ko. Dita. Lalaparan kan, Victor. Isublit mo't lang tibado na. Ang mga nulaminan. Griselda. Griselda. Kaya muna, siyang ni Griselda. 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 Payasan ko ang mapapagod kita sa mo. Griselda. Griselda. Jonah. Nagigtod ka, Victor? Anya na ito yan na naramit at Jonah. Hapay nga kawan ti pagan-anay ta ato. Gaputad na napasama ka na tayo di Rabi. Anya? Saan? Di ka mamati? Kayat mo, tay pabuyak tinaramid mo kanya kay di Rabi. Kayat mo? Ada ebidensya. Anya? Aha. Mabit lang, ha? Buyaan ti binidyo ka na pasama ka data. Tapno maamuam kan makita mo niya't inaramid mo kanya. Adikan. Sana po no rito siya. Sana po no. Ika ka na, Victor. Salak mo dahil reklamo, iti pananggunon mo kanya. Nga, iti may sa kondisyon. Nirita kondisyon, Jonah. Isinam ni Griselda, kat siya kong tihayatan. Anya? Nakadigos akon. Imsalat tamay kat iti panunot ko tinapasama kada kami kinitsyo na itirabi. Victor? Ni Dominic, isuleta sumangat. Nagbalin ako na karasaan iti gayim ko. Basta Barge. Hindi ka oras tinagawid ka? Pare, sana mabalin ang mabuwan na. Miyanak iti balay datsyo na itirapi. Victor? Okay ka lang? Hindi na may sinumbatan. Pare, abay, diya ka mo, no? Anya ti oras na nakaawid at iti balay dirapi. Gaputa, nalaw sa partek ko.
Napalalwa mga agpaiso Walang garot pare. Ngem. Nasayatin. Ket nakayak metlang tidak motorsiklo. Ket nakawid ak metlang dito balay. Nasayatan o kasta? Masalusot ko man pare. Anya ka diti lanom. Tayo naklunin nito na ayat mo. Plano ka rin ngising-ngasing ti panagkalay sa amin. Anya. Nasayat no kasta pare. Agalib ta kang arot. Tapno maasawa mo nito na. Talaga? Sapay la ko ma. Ta makapagkalay sa kami iti kabitan apanawen. Napnay kakiti para ti arakop kan agad kanyak ni Victor iti Rocky. Victor. Ni Victor ti ayatek. Katgapo iti panay parik na kanyak iti para ti ayat na. Ad-adta na natin nagtirig na kankwana. Isuti mo na ang nakaikot kanyak. Katrong balay, asyak di kalaysanan to. So na, iha. Ha? Ni Mami. Mami? Adda ka di bagayo? May-mayag ka. Isungay nasitkan ka. Apay? Ada ka di parikot, iha? Awan mat, Mami. Tsak ipagkati na pasama kada kami kini Victor. Apay nga ro da may kulkulan ka? Wano? Ada ka di pa nagbabawim anang aklon iti aya? Ni Dominic? Adda, awan, Mami. Taktakas na ibagak nga pagpawiak. No kasta, saan ka matlang nagbabawi? Anang aklon ken ko na? Saan, Mami? Pues, tangay saan ka ba't nga agbabawi ako nam? Nasaysayat siguro no agsimpa kayon. Anya? Mami. Amom iha, mailiw ako na maadaan iti apo ko. Kan, adaan kayon iti husto nga edad. Kabalan nyo na sangwan ti biyag ti maysa ana istatuan. Mahal, nakas pangarigan taga-sawa tanton. Kayat ko, mangipatakder tanto adagos iti bukod ta abalay. Oray no, basit lang ti mairugita bangunan. Wen, mahal. Puuna yan ti panangasulisok ko kinityo na. Oy, mahal. Ano ti pampanunutam tapay amay maymayan ka? Ay, kukwa. Songsong batam nga agpaiso dagiti damdamaga. Ngam, kasla sa bali matiaday ti panunot mo. Saan, mahal? Ay, uwang gayam. Anya itayan tinauding imbagam? Kunak tupay asan mo ana indingan timbagak itay. Kunak, nukas pangarigan taga-sawa tanton. Mangipatakder na to adagos iti bukod ta abalay. Ha? Uwan, mahal. Diyos ko. Mapasamak pa ingata. Day tangarap pa at ti ayate. Yak pulos, anaman. Tinsing-asing kanyak ni Mami. Yak kaya ti makiasawa kini Dominic. Tasanmat nga iso ti ay ayatet. Sa maysa,
Adan na pasamak kada kami kini Victor. Iso sa narumbang. Anid Dominic di ba kaya sa waak? No dikat ni Victor. Umong-awag ni Dominic. Hello, Dominic. Hello, sweetheart. Ada ka dito pala yun? Juan, adak dito eh. Pay ka di? At ako nga, kaya't kong ibaga. Iti personal. Ay na, Dominic. San ka nagtaktakpay? Ibagamlatan dito eh, no anyaman day ta. May mayat mo't lang no personal. Umayag dito pala yun, sweetheart. Sige. Sige, timakam mo. Sige ka natin. Umayag ko dito. Bye. Bye. Kanya nga tatiba ka na. Soda. Oh. Kasi mo dyan bawat kita iha. Ni Dominic, Mami. Anya din baka na iha? Umay ka no dito'y balay. Sada umay na ibaga. Anya nga tati baka na iha? Saan ko nga mo? Pilita kita nga ibaga na latan. Tagsarsarita kami matan iti cellphone. Kaya't na ka na personal nga ibaga na tigagara na. Okay. Sige. Orayan ta nga ron iha. Ket amuin ta no anya tigagara na. Anya ka tati pampanunutan ni Victor itay. May-mayang itagsarsarita kami. Sigod ka. Saan ka takas dyan? Ada nga ta problema na. No, ada. Apay saan naman lang may baga kanyak. Tinasayaat. Saludsud at tumanan. Inton sumarunong agkita kami. Amwat. No apay akas jay, tinapaliw ko kankwana itay. Dominic, anya ka diya talaga ti bagam? Tadi mo may bagay ti cellphone. May mayat mo't lang nga personal nga ibaga king katigagara. Sige, ibaga mo harudan. Di nakpagagaran. Kaya't kong nagsimpata. Anya? No ay ahitin na. Ipanaknak mo. Babaan iti panakikalay sa kanya. Dominic, saan ta ko mga agdardarasudos? Narikat agdarasudos sa sumrok iti biyag, tinaestaduan. Nasuro ka talutangan ti panagdaton ko king ka. Datan iti hustong edad. Isu apa nagkunag, panawanan. Tapno sangwen tatipiyag, tinaasawahan. Dominic. Impakaamaw kon kadagiti naganak kanya kaya Amerika. Dahil ito asing-asing ko apa nagkalaysata. Kat, anya ti konada. Siyempre, nalaos tiragsak da. Umanugod dan. Impasigurado dati panagawid da. No lakid di maamon da. No kaano ti plano ta panagkalaysa. Anya? Ita, nakasagana ka kadin ang makikalay sa kanya. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na binggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.